Share, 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 share. Share, guys, share, guys, share, share. Share, share, share. Pany bere ba dɛgɛ ba la ni yala yala ba ŋa thiek. So ran ci yɔt kɛ kɛn go̱r ran thiam bi yɔt kɛ thak mɛ. Kɛ yɛn i̱ duecɛ kɛ cuɛ yɔt kɛ nyɔk. Pany bere ba dɛgɛ ba la ni yala yala ba ŋa thiek. Pany bere ba dɛgɛ ba la ni yala yala ba ŋa thiek. Love you guys. Look, look. Kɛ nhiam cɛ lar mal gua̱n kun dial ti yɛn thin. Ya bak mal yɛn ji̱ America. Cia thiaŋ mal yɛn ji̱ Africa. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Yɛn Nuäär diaal ti guiecä kɛn yɛn diaal ti guurä. Listen. La ko̱r mi cɛ ben, a? Cɛ ben. Okay. Nɛnɛ most of you guys tiɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ tëë mi mak diɛk dɔ̱ŋ bi tëë bi kɛn lɛl. Of course. La mak ɛ mak kɛl kɛ ruɔdɛ. But Nuäär di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ tëë mi jiäk ɛ la puɔ̱nydɛ mak ɛ walɛ tëë mi lɛl kɛnɛ. Da puɔ̱nydɛ kɛ ruɔdɛ. Da duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk puɔ̱nydɛ. Kɛn my other family ti la ji̱ dhuaara. Dɔ̱ŋ kɛn dee kɛn jɛ kɛ bɛ ja̱. As long luɔth kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Jɛn di̱t ni jɛn, that's important to me. Look, they try to nɛnɛ post the pictures, kɛc kɛn ka̱ny lät kɛn ti ci rɔ̱ di luɔth kɛ ciötdä. You guys, la loser i̱ ciaŋ, ɛ kɛn la lätdɛ. They try to nɛnɛ dɔ̱ŋ bä kulɛ dual kiɛ dɔ̱ŋ bi tiŋ ba ŋu lɛl. Ɛn cäŋ cak wä nɛnɛ bi kɛn a luɔc jɔk ci kɛn ku lar nɛnɛ mak a walɛ ba jɛ käp bi kum America mɔ nɛnɛ mak nɛ käp ko nɛnɛ ruac kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ki tɛɛr kui̱ cuɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri dun ki ruac kɛ kui̱ community dun. Wä nɛ rɛy nath. Wä nɛ rɛy community kädɛ. Ci wä nɛ rɛy ruɔp kä ca juɔc nɛ rɛy ruɔp. Nɛ mɛ thil mi go̱o̱r dual thin. Thil mi go̱o̱r rɔ dee kɛn a duac dual kɛ jɛ bä dual. So jɛn a go̱o̱r a bä lar yɛ kɛ nhiam. So the update jɛn ɛ, the point a go̱o̱r a bä ruac thin alɔŋ. Yɛn diaal riet language riet jɛ kä thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Whatever cäŋ kuɛn thaŋ kɛn thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Riet jɛ kä thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi gɔ̱r duɔr gɔ̱r kä thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ti mi lar lar kä thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn go̱o̱r ban wä thin nɔmɔ. Mi ti mi go̱o̱r bi kɛn a liŋ, okay, gɔ̱r kä thok kɔaini. Mi go̱o̱r waŋ lɔcdiɛn kɛ ti mi go̱o̱r lɛl kä thok kɔaini. So, Min di̱t ɛlɔ̱ŋ mi man te thi̱n kiɛ mi man go̱o̱r banɛ rialikä. Ɛ dhual. La ran mi cɛ ji̱ dhɔl. Mi cɛ ji̱ guic ala wä nɛnɛ. A ji̱ ram mi cɛ jɛ gua̱a̱th la tëë kɔɔr ni ciaŋ la yam wä jɛ riɛk. Nɛmɛ ɛ dhual. Ciaŋ nɛn te kumɛ federal. Kɛnɛ na min pal ko̱r kɛ tɛm mɛ te kɛnɛ min tuɔk. Mi te kɛn thin. Ci kumɛ federal cɛ ŋuaŋ. A jɛn tɛm mɛ ba rɔdan nyuɔth kɛ jɛ mɔ banɛ dhil nyuɔth kɛ la thuɔk kɛ kɔn ŋa̱a̱nɛ. Lar kɔn tet nɛnɛ banɛ cieŋ kɛ mal. No fear. Näk kɛ na bakɛ näk. Riɛm tekɛ kɛ mɔ a jɛ riɛm tekɛ kɔn. Period. Minim fracha miasfalik neger yelem. Thil mi go̱o̱r dual. Lam min tuɔɔk. Ciöt wec lɛl kɛ jɛ di lɛl kɛ jɛ di lɛl kɛ cin burac thin tɛ. Guäthi kɔn ci kɔ wä kɔn thin gua wä kɔn gua. Mi bä lar yɛ yɛn diaal wä kɔn gua. Mi ti guam nɔn ti guam mi ti wä kɔn gua. Mi bä jɔɔc ala thuɔk bä na pal wäri nyɔk bä na nyɔk pal run. Bikɛn ben bikɛn wä nɛnɛ malic. I promise you. Bikɛn lar malic. Mi ji̱n gan nuɛrɛ mi ti thin guam mɔ tɛ gua ti thin kɛ liw. Jɛ rɔɔdu. Di liw kɛ juey. Di liw cäŋ kɔth ni kɔth kɛ di liw. Cäŋ dɔk mi bä guam dɔŋ dee ji̱ näk. Jiɛc rɔɔdu. Yɛn nuäär dhun kɛ liw, yɛn kuar nuäär tin kɔn pen a wä bi na ben. Luekä rɔɔdun. Start from nuäär dhun ɛ wä ni ka Akobo tiɛɛr gol. Jiacɛ rɔɔdun. A wä ni kä Burɔ Biey. Jiacɛ rɔɔdun. Matar, Nyinɛ-Nyaŋ, Akobo, Jɔkɔw, Larɛ, Nuäär dhun kɛ liw wartanikiɛn diaal. Jiacɛ rɔɔdun. Jiacɛ rɔɔdun. Kirɛ. Jiacɛ rɔɔdun gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. Nɛy ti nakä kɛ gaan muɔɔrikun kɛ manikun kɛ gua̱nikun. Mi thilɛ nɛy ti te rɛɛk thilɛ nuäär. Mi thilɛ ji̱ walɛ nakä ji̱ walɛ thilɛ nuäär. Ɛ kɛnɛ kä larɛ kɛ liw. Kɛ bɛl ni kɛ diaal. A wä ni kä Matar, a wä ni kä Burɔ Biey. A wä ni kä Akobo tiɛɛr gol. Jiacɛ rɔɔdun nuäärɛ. Yɛn gat i̱ cay ni Nuland ti te nyuurɛ ka Arab Kilo. Jiacɛ rɔɔdun. Ɛ tɛm danɛ tɛn ɛmɛ. Ɛ tɛm kɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔɔdun ba yɛ luɔth. Bi nyuurɛ la ba ji̱ respect. Ɛ kɛnɛ Winith wardan nuäär kɔn diaal i̱ ciötkiɛn cɔaldan wäkä Nyinɛ-Nyaŋ wäkä Winith jiacɛ rɔɔdun. Barɛ na liŋɛ. Ɛ na liŋɛ, they need to respect us. They need to respect us. Period. Baka baka. No way baka mo chance bikɛ na näk ni ciaŋ. No way. So kɔn Nuer community, carɛ, guecɛ kɛ ŋi̱th mi di̱i̱t. La duŋ a buɔl mɔ kɛɛliw, ca duɔ̱p di ca wuth already, tha̱a̱ŋ nath bikɛ cop gua̱n, bikɛ cop thi̱n, bikɛ cop thi̱n. Cɛn gua̱thkiɛn cɛn kɛ bi lat ɛ gua̱a̱k kɔ kɛn ka guic. But min go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ, gɔw kɔn. But jiacɛ rɔɔdun, ŋotdɛ. Ɛn ji̱ ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r cu dual kɔn ɛn, look. La ja yiɛn kɛ kui̱ do̱r, la ja nak kɛ kui̱ do̱r, kä la li̱w kɛ kui̱ do̱r, as long do̱ru gɔaa. La kɛn a tok, and they will run away. Ijamralu, irothalu. Ijamralu, irothalu. Lɛrɛ bä kɛ rath jɛnɛ. So bä duundä ba gɛk kɛ video mi cɛk cɛk. Min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Mi cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ca na kap cuɔ̱ŋ ɛ kumɛ bia kur bia päl bia kap cuɔ̱ŋ bɛ kɛn thilɛ action naŋ yɛn kɛ. Ba yɛ pɛl ci mal ben. Ŋotdɛ bi liapɛ te thi̱n. Thank you, Duat. Thank you. Jɛnɛ. A yɛ ca pɛl. A yɛ ca guic. A yɛ ca jak ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö te mi weekend wä bɛc puɔ̱nydiɛn, bɛ bɛc puɔ̱nydiɛn. Bi kɛn mal tok. That the system they do. Whenever ci ko̱r cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, si käp da̱cä salam ilalu. Kal käp bä da̱cä, bi kɛn a cɛŋ jiɛk. We don't need peace anymore. We tired of this shit. Ci kɔn cuc, nɛ kɛn gat kɔn ciɛŋ. Go̱r jɛ nɛnɛ, banɛ ti diaal, banɛ kɛ rial kä mal. Ɛ ci kɛn a nhɔk la kɛn ca kɔn yiec. So most of the people gua go̱r yɛn update ni, go̱r yɛn update ni, update ni cakɛ bi thop kä live video. Nɔmɔ ci ko̱r. I'm not coming to you guys bɛ jiök ca nɛmɛ lɛl nɛ, ci kɔn nɛmɛ lɛl nɛ nɛ. Tɔtɔ kɛn la na kap kɛ kɛ run. Bi nɛ kɔn lɔ tekɛ rik ŋulɛ tetdɛ. Ŋa̱c kɛ min tuɔɔk yɔn kɛ Gambɛl yɔn dämuɔrä kɛ thiecni kɛ min tuɔɔk kɛn min information lɛ rɔɔdɛ. Thilɛ information mi go̱o̱rä bä thop kä live video guam jiök ji̱n nɛ nɛ mɛ tenɛ nɛ mɛ tenɛ. But jɛn ɛ gɔw kɔn. Gɔw kɔn. Gambɛl ɛn tëëkɛ juɔk a te juɔk a te cuŋä kɛ juɔk. Tëë kɛl go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn community dä. La raan. Mi ca lar ɣöö nɛnɛ nɛmɛ tuɔɔkɛ. You guys ɣɔnɛ jɛ kɔ biarɛ liŋ. La duŋ ber ber sɛbɛ pan. Cɛ jiök ɣöö nɛnɛ. A kɛn ni tɛmɛ jakä na a kä tekɛ ber ber sɛb kɛ gat kɛn. Rebɛ kɛ. Kɔ plan ni pan ɣöö nɛnɛ bikɛn ni ɣöö ci cakɛ jɔk juɔc cɛ wi̱ri cɛ yic ɛlɔŋ. Kɔ pan ɣöö nɛnɛ wä kɛn destroy ni kɛ liw bikɛn cual. Ni wä kɛn cual ni than dueli. Jɔjɔ kɛ ni di thil capacity. A kɛmɛ dee la cɔ bɛ sun mi asta wä kɔ. Ca lat yɛ pan bi puɔrɛ kɛn mac dee kɛn ɛ wak. Ca yɛ jiɔ ber ber sɛp muɔc jɛ kɛ na pan. Ni di kulɛ cɔp ɛ walɛ ti kulɛ cɔp mi ci ko̱r ku romɔni ɛŋu pen kɛ cɔp pan. Ɛŋu bi kɔn a luäk ci na kɔ li̱w kä ɛŋu bi kɔn a luäk ci na kulɛ kɔn cuc. So go̱o̱rɛ jɛ nɛ mɛ banɛ jɛ rial kä wä kɔn but ci guam bɛl kɔrɔ kɛ jɛ guam barɔ bɛl kɛ jɛ jathin ŋotdɛ. But now kɛnɛ kä nyini nyaŋ wä kä Matar wä kä Akobo wä kä Jɔkɔ. Kɛ liw wä ran kɔn kɔn nuɔr dial. Jɛ irɔdu. Cäri ma saba lɛbɛ. Cäri a tɛ gɔw kɔn kɛ thak mɛm ruac kɔn a tɛ. Yap cä message jek ɣöö cɛ rom ki̱i̱t täŋ kɛ thak mɛ tɔ kɔn thin cɛ rom ki̱i̱t täŋ. Gɔw kɔn gua̱nh diaal. Gua̱nh diaal gɔw kɔn. Ɛn gua̱th ɛn kɔr nɔ kɛ lip bɛ wak thin mac. So ji̱n gua̱th ti thin tirɔ jal kɛm ni cuɔ̱ŋ. Cäri päl rot piny. A cu man cay baŋ nyuri kɛ mɛn kɛl mɛn palä kɛ kɛ nulian wun diaal tekɛ nulian kɛ diaal kɛ rɔɔdiɛn jiɛc. Ji̱ likɛ bith ji̱ likɛ ŋu kɛ liw bɛ raar. Bɛ raar. They need to respect us. These people, they don't listen. Kibir yasfa ligana. Ci kɔn bi cieŋ life lem ni ba gäracin bɛ gäzana gäracin. Islam wunen mi nonan cilem ci kɔn bi cieŋ nɔnɔ. They need to listen. They have to. Bia tekɛ mal. Information di kɔŋ bäkɛ jäkä ni di jakä kɛ piny. Can go̱r bäkɛ lat gua. Buɔrɛ kɛ mal. Wä kɔn kɛɛl gɔw kɔn. So banɛ dit kɛɛl banɛ jɛ ku liŋ kɛɛl banɛ cu thuɔk. So ŋa̱thɛ jɛ nɛnɛ tuɔk kɛn tɛ. Itäŋ winith winith rom ithin duɔr. Let's go, guys. Kɔc nan te min dini mi tasubu. U jogi lo sile u luma nyuak si tara min na ber min bila cual. U jogi lo a nyuaɛ di bor bele. Wur kiedu kɛ nueri moy, wur kiedu, wur nawugɔ, nuer shaitan, nuer ni chenoni, nuer gadaino, nuer liza. U jogi lo liza sa wara na baram. Ni cudu ka nyuat du bor bere. Wunu ko du karkacha. Agini nu chanu jire. Simple la cu yele le were ne gara tawru. Sit gadelu. Ana nek, ana nek, gadeleng. Nuer raj, nuer raj. Sit galu, nugus. Sit galu no nante turu mitono. Nuer dam yelom de. Nuer dam yelom, mane ne gara cu dam de lelo. Nuer dam ma lo nda nante. Sit gadelu malkas. Ye wulu mot, u jogi lo no mi tayukut. Mani ma tayukum. U jogi lo skandres, nuer ndezino, nuer igadel, nuer ndezino. Tayuku, rasa ju tayuku. Ta tayaki mi onu jogi lo no. Nuer, nuer bele, nuer wana tore, nuer wana ne. Rasa cu jamra cu. Bas ye gadela cu nante. Isbi ye gadela cu nante. Katama us ye gadela cu nante. Mangala ye gadela cu nante. Rasa cu ni jamra cu. Jamra cu ni car salen. Bia tuɔk yɛn, bi ne tuɔk yɛ. Period. Ka jamra cu ni car salen. You know. That's the reason why we never start anything. Iskenege bicha tabuku. Iskenege tabuku. Iskenege tabuku. Iskenege tabuku. Ya. Mister Buay, cä ŋa̱t Buay, cä message du ca nɛn, cä comment du ca nɛn, cä nɛ bi loc. Ko ji̱n nɛ ji̱ ram ca jakä bär. So comment mɛ comment bär. Ji̱n Buay, ji̱n Buay ŋa̱t cua lä di Buay Kim. Comment ci comment kɛ jɛ mɛ, duŋ bär. Nɛ mɛ ci comment dee nuɛr comment kɛ jɛ. Ko ni di li̱w kɛ nuɛr kɛ gan muɔr. So ci ji̱n dee comment nɔnɔ. Yɛn ni di kɔŋ ti te comment guecɛ, comment Buay Kim guecɛ ciakɛ jɛ. Mi pay comment kɛ jɛ. So because ci comment dee nuɛr comment kɛ jɛ comment da. Ko ni di li̱w kɛ gan man kɛ nyiee mani kɛ guani. Ma puɔ̱ny ni bɔ dee li̱w anytime. Ci bar dee päli ko yɛ perfect. So go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bia comment bia mɛn guic gua kä bia screenshot bɛ gua̱n ni kun dial. So ca bi jɛ kɛ te ca bi loc jɛ te ko mɛ kuɛ lɛl go̱o̱r nɔ kuɛ divert ni agenda. Ko ram mi jɔc ko nɛnɛ ci randan. So go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ kuɛ divert ni agenda ladä, which is cɛ bi luäŋ thil bi rɔɔdɛ gɛr. A wänä kɔn kɛ wä nhiam. Gua̱n ni kun te yɛn thi̱n kɛn diaal tiɛtɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ kɔw kɔn. Jɛn lan a lɛr yɛ wä nɛnɛ kɔn nuɔri ca rɔ ran kɛp kɛl wanɛ wä wä nhiam. Tɔ kɔn kɛ na ni rɛydan ti la against us. The same thing ta lɛt yu lɛt ta lɛt wut cual Buay Kim. Kɔn ni di pay näk mɛn dan ni di nak kɛ nuɔri. So which is if you try to do this, ba jek the next step topic ba ben kɛ jɛ lɔŋ. Ba ben kɛ jɛ tɛ kɛ cioŋ ŋuan kɛ tɛm dɔŋ but ciɛ tɛ. Kɔ tɛ ciɛ tɛm dɛ. Nɛ mɛ jɛn a go̱rɛ. So canɛ wä thin mɛn go̱rɛ ba lar yɛ wä jok gilo. Jɛn bi kɛn a thiecɔ. Thil ram dɔŋ bi kɛn a thiec gɔlɛ. So let's go. So banɛ jɛ wä mi gɛ kɔnɛ la mɛ ti thin update tɔ di go̱rɛ bä kam yɛ. La kumɛ cɛ go̱rɛ bä na pal ko̱r. Thɛl ram yan kɛ tɛ thɛl mi bi tuɔk. So you guys pal rɔdun piny guath ti yɛn thinɔ. Ran ti dual ti ba kulɛl kumɛ kɛ kɔn la kɔn dual kɛ jɛ lɔŋ kui̱ kumɛ kɛ. Kumɛ cɛ ŋuaŋ. Cɛ ŋuaŋ mi rɛc kɔnɛ. So tiɛt rɔdun guath kun dial, guath kɔn dial. Kap guath ti yɛn thinɔ gɔw kɔn. Yeah. Gɔw kɔn. Bia tekɛ mal. Bɛ ben kä yɛ nyɔk walɛ mi wa mi guaya gua wacɛ liŋ. But gɔw kɔn. So ti thank you la lɔcdä da kap la da ruac kɛ guamɛ ni kä cɛn go̱r bakɛ lat but gɔw kɔn. Bia tekɛ mal.